Je comprends la peur de ma mère. Je sais que les hommes sont redoutables, qu'il faut les craindre toujours et partout, les fuir toujours et partout. Elle dort. J'entre en rampant avec précaution dans le nid et j'entreprends de grignoter un reste de croûte de pain. Cette fois-ci, elle ne me chasse pas, elle me tolère. Son ventre énorme, ballonné, remue à chaque respiration. La prochaine portée de rats s'apprête à venir au monde. Depuis longtemps déjà, ma mère accumule des morceaux de coton, des lambeaux de chiffon, du papier journal, des bouts de ficelle. Elle aménage le nid pour la génération nouvelle. Mon père a rapporté un poisson desséché comme un os. Lorsque j'essaie de m'approcher de cette nourriture odorante, il se précipite sur moi et me mord cruellement au cou. Je fais un bond de côté. Il ne me reste plus qu'à m'enfuir, à quitter le nid le plus vite possible. Et me revoilà sur le dallage de béton de la cave. La lueur qui filtre des petites fenêtres opaques commence à faiblir. La nuit tombe. J'attends, au milieu d'un tas de caisses disloquées, que l'obscurité soit complète. Ça y est, infailliblement guidé par mes vibrisses, qui se dressent de part et d'autre de mon museau, je reprends le chemin que j'ai suivi tout à l'heure avec la petite femelle. La cour est éclairée par un réverbère nimbé de brouillard. Je me glisse avec précaution par la fenêtre de la cave et j'atterris sur le pavé. Je comprends maintenant pourquoi la jeune femelle a été si désorientée. La cour ressemble à une immense cuvette. Elle forme un creux et le mur du côté de la cave est légèrement surélevé. Lorsqu'on est au fond, à hauteur de rat, on ne voit pas le passage sous la porte, le briquetage vermoulu sur la paroi de gauche, le large orifice de la gouttière, aucun des endroits susceptibles d'offrir une cachette. Je fais le tour de la cour, examinant chaque recoin. De son centre, là où est morte la petite femelle, je ne distingue que les couvercles des poubelles en tôle et la pompe qui se détache sur le mur. Venant du container où l'on a jeté la jeune rate, on entend un grincement étouffé de dents rongeant un os. Je grimpe en hâte sur le couvercle rabattu. J'ai faim, j'ai tout le temps faim. La poubelle est remplie de déchets de toutes sortes. Petits cartons vides, boîtes de conserve, papier, os, peaux de banane et d'orange, chiffons, pelures, cheveux, trognons. Je mange quelques miettes de pain sec et je m'aventure plus profond. Le bruit de mâchoire en action est de plus en plus net. La petite rate devrait se trouver quelque part par là. Je me faufile encore un peu plus loin. Tout au fond, un énorme vieux rat est en train d'engloutir les viscères de la petite femelle. Je m'approche prudemment, j'entends grincer les dents puissantes. Au lieu de me chasser, il me renifle attentivement, m'effleure de ses moustaches, me scrute, m'examine. Je fais de même, prêt à prendre la fuite à la première alerte, mais il ne m'attaque pas et me permet au contraire de me joindre à lui. La chair de la petite rate est délicate et savoureuse. Nous la dévorons tout entière, ne laissant que les poils et quelques débris d'os. Me voilà enfin rassasié, le ventre plein et lourd. Le vieux rat se fraye un chemin vers la surface à travers de grosses boules de papier qui bruissent. Je le suis. Au-dessus de la cour brille la lune. Dressé sur mes pattes de derrière, en appui sur ma queue, je lève la tête et je contemple longuement le disque éblouissant. Le vieux rat se désaltère en buvant l'eau qui goutte de la pompe. Soudain, une ombre silencieuse voile un instant la lune. Elle tourne au-dessus de nous, puis descend en piqué. Le vieux rat se plaque contre le sol. Sentant le danger, je me rue vers la poubelle. Un énorme hibou m'effleure de ses ailes. Il a de grands yeux perçants et des serres recourbées. D'un bond, le vieux rat m'a rejoint. L'oiseau nocturne pousse un cri strident et s'envole dans la nuit. Il tourne encore un moment au-dessus de la cour. Puis, il s'éloigne.